Э. Э. О. Ы. Хоп, хоп, тагын Ü. Ü. Җитте. Сәлам, дуслар. Джордж Бур, сәлам. Дип исәнләшәм сезнең белән бүген, чөнки без заманча сәнгать галереясында басып торабыз һәм бүген шундый искиткеч кичә булачак һәм ул удмурт, чуваш һәм татар музыкасына багышланган. Бүген өч төркем чыгыш ясаячак. Hatırladım yaşlı kızlar. Татарча өйрәтәләр инде, нидә? Финляндиядә, Финляндиядә анда. Хелсинки теге, теге безнең анда. Сез Суомида татары булып чыгасыз түгелме соң инде? Суоми татары? Ну, татарларның инде теге Суоми, Муоми, Хуомилар алар инде, Иксиомилар алар бит. Юк, татар ул бер, беләсеңме? Татарлар бер булырга тиеш. Аларны бүләләр, һаман бүләләр. Ну, бүлмәгез инде, җитте инде кайчаннан бирле. Болай инде берләшеп бетмәкче булабыз гына. Хоп, хоп, тагын кисеп куялар. Юк, инде җитте, җитте. Монда бер нәрсә өстәп булмый бу. Өстәмә, өстәмә. Берәрсен кире алсаң да була әле әзрәк. Индия татарлары ничек яшәп яталар? Индия татарларымы? Анда эссе аларга. Аларның анда сөтле чайлары юк. Сөтле чәй эчсәләр, анда кушалар кардамон белән әллә ни специяләр. Һәм ул әче булып чыга инде. Инде татарлар үлеп баралар. Берәү, икәү калгандыр бәлки. Гомумән алганда анда рәхәт, рәхәт. Возможно, безгә бу Татарстаннан бөтен татарларны җыеп чыгып, куып чыгарып Индиягә барырга кирәктер. Татарларның көнчелекләре, бәлки теге ачулы стресслаклары азрак кимер иде монда Татарстанда булган. Әгәр папайя, ананас ашасалар, бәлки диңгездә су коенсалар көн саен, медитировать итсәләр, анда татарлар әшәкеләнә башлады. Әшәкеләнә, әшәкеләнә. Салам, Менле Пурнадыр. Салам, Пиделаев. Is there a sound, an unusual sound that only exists in Chuvash? Э. Э. О. Ы. Ü. Ü. What is your association with the Chuvash language? Ҫемҫе те ҫепӗҫ. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхинче ҫемҫе паллӑсем кӑна пур. We have some tongue twisters prepared for you. Хӑвӑрт каларӑшсем аптранӑ кӑвакал кутӑн чӑмнӑ. Алтӑр ҫӑлтӑр, ҫич ҫӑлтӑр, ҫиччӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр. Салам, эпӗ Булат, мӗнле пурӑнатӑр? Эпӗ Ксения, питӗ аван пурӑнатӑп. Эсир мӗнле пурӑнатӑр? So, you're a Chuvash vlogger. Тӗрӗс, эп чӑваш блогер. What do you do? Эп чӑвашла Инстаграм ертсе пырап. Чӑваш чӗлхине паллӑрах тӑвас тесен ҫамрӑксене хамӑрӑн пример ҫинче кӑтартмалла чӑвашла калаҫма вӑтанмалла маррине, вӑл чӑнкӑ япала пулнине. Вӗсем кураҫҫӗ, ҫынсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ, чӑвашла блогерсем пур, чӑвашла киносем пур, ютубра ҫамрӑксем веҫ чӑвашла юрӑсен чӗнкисене кӑлараҫҫӗ. И шутлаҫҫӗ, вау, чӑваш пулма чӑнкӑ, интересно, кӑсӑклӑ, ҫавӑнпа та хамӑртан тытӑнмалла. Ҫавӑнпа эпӗ те хамран тытӑнас терӗм, ҫавӑнпа та блог ертсе пыма тытӑнтӑм, ытти ҫынсене кӑтартас тесе чӑваш пулма вӑтанмалла маррине аван япала вӑл. Маттур, маттур. Эпир пулнӑ? Пур, пулатпӑр. Тата пуҫ. Тавта пуҫ. Сәлам, Умаеш. Умаеш. Бу исәнмесез дигән сүз ул. Джочбур дип әйтмисезме? Дичбур без шулай дип әйтәбез, но күбрәк литературный телдә. Ә ничек хәлләр? Маркальоз. Шәп. Боже мой. Айбат. Айбат дип әйтәсез инде, димәк. Әйе, менә шул Кукмара, Балтач тирәләре, удмуртлары алар әйбәт дип яши. Удмурт телендә көндәлек аралашасызмы? Йө, әлбәттә. Минем эшем шул. Ну, гел элемтәдә торасың инде, менә гел сөйләшеп торасың удмурт телендә. Ризыкларга килгәндә? Самый традиционный ул пельмени. Пельмень ул гомумән ул кайсы халыкныкы? Ул безнең сүзебез. Ул сезнең сүзегез? Әйе. Пельмень. Пельнянь. Хлебное ушко. Дип тәрҗемә ителә. Әйе. Сүзен сүзгә тәрҗемә итсәк. Әйе. Пель. Пель. Нянь. Нянь ул ипи димәк. Әйе. Балык пирогы бар инде безнең шул зур. Бәлешләр дә яратып ясыйбыз инде хәзер бергәлектә шул бер тирәдә яшәгәч дигәндәй. Удмурт кешесе үзен ничек хис итә икән Татарстанда? Удмурт буларак әле тагын Россиядә яшәүче, шулай дип әйтәбез. Әйе, Россиядә яшәүче. Өйдә шикелле дип хис итәм. Әлбәттә, чөнки без монда инде хан заманыннан яшибез. Димәк, удмуртча тизәйткечләр әйтеп китик әле. Джок, Джуа, Жажелен, Жыныиз. Дж хәрефе. Ч хәрефенә. Чана, чана пиес, чин полын, нырзе, чаксаны косе. Шундый күркәм фонда син белән хәзер басып торабыз. Күргәнегезчә, дуслар, бу Волигамси дигән әфәнденең иҗаты. Исеменә, фамилиясенә игътибар итегез. Ринат Исмәгыйлев, татар кешесе. Без белмәгән андый шәхесләр тагын күпме? Мин уйлыйм, миллион. Менә бүген ни өчен без чувашлар һәм удмуртлар Әйе, әйе. ясадык чараны? Шул ук сәбәп буенча. Чөнки һәрбер кеше үз дөньясында яши. Ә без теге татар темасы белән шөгыльләнгән кешеләр үзебезнең типа күкрәккә сугып әйтәбез, менә без бар, безнең заманча мәдәният бар, без анда стереотипларны җимерәбез, без монда игътибар итегез, ә якындагы кешегә игътибар итмибез. Менә син беләсеңме, күпме чуваш яши Татарстанда? 100 мең. Димәк, син шәһәрдә барасың, кемдер менә янында чуваш кешесе бар, чуваш телен белгән, Әйе. яисә чувашча иҗат иткән. Ул тулы бер дөнья, без аны белмибез дә калабыз. Шуңа күрә бик мөһим иде бүген җыелып менә үзебезгә бу дөньяны әз генә ачырга, аннан үзебезгә әз генә алырга, үзебез әз генә аларга бирергә. Менә шулай. Энергия алмашы.